Bapak, eh. Dua, tiga. Lagi itu, dua. Taruh sini. Ini tangan.